Tripura Customary Law dakti dakti approve khlainani sanmung narwgwi phaini 15 February salmario haste gwnangwi himbotok khlaimani bisingtwi janija hangkorni phasingtwi CM ni thani deputation yapharnai hwnwi sakha Tripura Chubalai Buthu Mothani adongrok. Kopiram Tripura, tai chini office secretary Tripura Chubalai Buthu Pranojit Tripura. Chwng tini oro phaimankha hai Tripura Customary Law no approve khaijakya, jeta TTADC 16 October 2019, 2019 te eta approve kora hoyechilo, mane approve khaijakha, bo recommendation bagwi state government rok pathokjakha, forward khaijakha. Chwng bini pore chini borom gwnang Tribal Welfare Minister Mebar Kumar Jamatia bai malaikha, bono memorandum rwkha 29/11/2019, ebong second time chwng rwkha 9th November 2020. Bo bai malaikha ebong chini borom gwnang Tripura hasteni Chief Minister Biplab ji bai chwng malaikha, bono bo memorandum rwkha je Tripura Customary Law ADC approve khlaijak, Tripura community plus Mog community plus Murasing, ei tinta community TTADC o approve khlaijak, bono jate borom gwnang chini Chief Minister bono rwnani wngthok, chini bono approve khainani wngthok. Ebong chini Jonojati Dorodi chini Chief Minister bo sakha je noni o customary law no chwng sohanubuti songe bono approve khlai rwjaknai hinwi bo kok rwkha. Bini sara bo Somajpoti bai jokhon June maso 2020 o kok salai phuru, State Guest House o aphuru bo openly sangbadik ni bwskang kok sakha je customary law, Tripura customary law no bo approve khlai rwnai. Kintu kha khamani kok wngkha, tabuk porjonto kunu prokar boni initiative kwrwi kho. Chwng bini bagwi chwng kha dumani bagwi chwng ekta Tripura Chubalai Buthuni Kendro Committee, Naran Pumang Ruaja Council, Tripura Swngnai Buthu, Tripura Writers Forum, Tripura Language Development Committee, chwng joutho babe bwskangni 15 tarik February, bwskangni 15 tarik February sara Tripura bebbi chwng mass deputation khainai. Tar moddhe chwng Tripura rok je je jaga tong, o jaga o wngkha nini Longtrai Valley chwng Solinta Sub Division Office o mass deputation khainai, mass rally ebong deputation, ebong Gondasora mass rally ebong deputation, hingke tai chini Korbuk mass rally deputation, tai Sabroom bo chwng mass rally deputation, charta division chwng mass rally deputation rwnai, plus je sob jaga chini borok kom songkhai, je Kanchanpur, Kumarghat, Sonamura, Bilonia, Santir Bazar, o jaga khai chwng representative, mane protinidhi mulok, protinidhi thangwi chini o memorandum no submit khaijaknai to the Honorable Chief Minister ni oro, jate chini Tripura customary law no taratari oti sottor bono approve khlai rwthwk. Wngya khai chwng agami dino Tripura rajyoni Tripura society, Tripura Chubalai Buthu ebong chini Tripura somaj bini bagwi chwng birottor andolon khlainani badhyo wngnai. Ebong jodi bwtwi hai wngkhai bo chwng bini bagwi kuno dayi sikar khaimaya. Karon Tripura somaj wngkha de raj amol hoite Tripura rajonno obostha hoite bo Tripura o joto Tiprasa hisabe se sinijao, Tiprasa hisabe sajao. Hingkai tabuk porjonto Tripura customary law no rajyo sorkar tabuk onumodon khaiyakho. Chwng bini bagwi bini oro chwng khabai khukbai borom gwnang Chief Minister ni oro chini request tongo, bo jate chini o customary law no dakti dakti khlai rwna nungthung hinwi chwng khabai khukbai bono koi. আপনার নামটা? আমার নাম বীরেন্দ্র ত্রিপুরা, নারায়ণ, head of the Tripura Society.